Nak kanduang balahan jiwa jarik sama tu ayah bundo putuh tak jua ke diuleh. Sepiak ke badan diri ayah, orang nan bukan cadak pandai ilmu umpang sekolah tangguang. Mengaji tak sampai katam rumi layah berito. Tak mungkin si bisu ke banyanyi, mustahil si lumpuh ke menari, baarang buto ke membimbing. Hanyong, dek rajin menyimak nak dari alam ayah berguru di sinan dapet pengajian. Mari tu cari rasionya. Di balun sabalun kuku di kambang saleba alam, alam tak kambang jadi guru, bumi jalani ado di dalam. Tuah cilaku nan taluki dicaliak jomato batin diambiak kauji paham sinan kesayah maknanya. Maka bakatolah orang bijak agaran buah tutuanya. Ado ampek suruh ampek tagahnya. Dan pertama, iduilah barumpunawa jandi contoh sipai tibaro. Dan kedua, tiru baringin tangah padang jauhkan idui bak yambang. Dan ketiga, simakkan anau dalarimbo pantangkan jadi bio-bio. Dan keempat, jadilah ibarat paku, usah saruman bebindalu. Iko paparan tapasiannya nak. Baalah garan rumpun awa disabui juo buluh bambu banso batuang ataupun talang. Kok nyampang tumbuh di lereng tanah suko tabiang memuji. Kok taklah urek na mengungkuang taban badoro sedionya. Bukit pun aman santoso lurah di bawah kelinduangan. Gagang menjelo dapet junjuang tumpuan alang tabang jauh. Pipi besarang di dahannya badai tampang dek rimbunnya. Masura buang carian orang kok gadang banyak manfaat lah tuo pagunoju tagi sia makin berkile. Baitulah sipai ke dipakai nak. Di mana pun bumi dipijak, di kampung atau di rantau membawa rahmat terang banyak. Pandai-pandai bermasyarakat, tahu-tahu menenggang rasu, usah pamaha takui rugi, agak ayurang pekuliliang. Mengecek siang mencalik-caliat, mengecek malam mahaga-agak, bapikia tak mengatakan, tapi jangan dikatakan nan tapi kia. Kok makan nan kalama dewa, batu tua nan kalama ada orang. Sebab itu jenyo ayah. Luko dek pisau tampak darah, 2-3 tawih penawa, cegak nan tidak tampak bakeh. Tapi luko dek lidah sari ubeknya na, mandanyui kebun-ubun manggaga kerangkai hati, di luar mungkin tak bakasan, di dalam menaruh kesam. Nan bak kain dimakan ngangi, lipek patahnya tak berubah, di kambang tak buat tioragi, dandam kesumat salamonyo. Selain daripada itu nak, setinggi-tinggi batang batuang, pucuaknya tunduk ke bawah mencalik bumi tampai tumbuh, jaso nan tidak terlupakan. Sambil babisiak makeh rabuang, kok sampai kalian gadang isuan, usah lupakan jaso tanah, tahu membaleh budidaya. Oh lamahnya pulau ke disabui, manciwi dipupui angin, manggerai ditunduribui. Bak cando-cando ketumbang usah patah retak pun tidur, tagak semakin taguaju. Satiok rueh basambilu, bilang buku bematan pulau langkuk juduri jumiangnya, namun tabungkuih dalam kalupa dari luar tak tampak rupa. Artinya nak, semantang awak sedang diateh, usah panden-pandai biadado, uju takabuat tu namanya. Palarang bana di orang moyong, tak cacek sepanjang adat. Orang hidui banyak petua, orang mati banyak tiramai. Lawi sati rantau babegu, pasianyo barang jauh pulau. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko cukup bahagia, menyada sekali jangan. Sebaliaknya pulau, usah lupakan jasa orang. Walau sahaluh bijo bayam, gadang paidah manfaatnya. Pamaaf sabajurilah, habiskan sumpah begumam, biar orang baniat buruk awak budi bayak juo.
Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dilengah dicayahkan. Itu satantang bula bambu. Baalah pulo juti barau, cuba disimak didangakan nak dapat paham makimahnya rai resio nak tersimpan. Iduit ti barau berumpun-rumpun, batangnya barueh-rueh, badaun panjang bakal lupa. Jika disilau dari jauh, seroman bana bantuak tabu. Tapi di mamah indak baraya, dikunyah hamba rasanya, pencuah gadang mukironya. Nyampang inyo tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian sinan tak buka rasionya. Barambui angin kemudia tibarau madok kemudia. Kok bakisah arah kailia inyo bapaliang kian pulau. Joko ditumpu dari ate lah satu manggu anggua. Urang diam inyo merumua kian iyo kemari iyo lawan jokawan samo iyo. Tado dan tidak iyo. Tebo kuniang lah masuk kuniang. Urang biru, inyo pun biru, datang dan hijau jadi juo, kampanye sirah satu pulau, indak bapendirian. Kasudahannya, jadi antimun bungkuak nak, masuak karanjang tak baik tongkok pai indak menukuak pulang indak mengurangi haragu bara diri awak. Bak kecek urang di TV kue, itulah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan. Tanpa motivasi, munafik. Tidak berprinsip. Awak kau mesti jujur lah. Ku indak katakan indak, ku iyo nyatokan iyo. Ijan takah si puli cokok di tanahnya badarai takicuah urang sebalik. Laga mak cando urang kayu mengecek pantang di bawah. Baagen yang seratu mantiak perak sapuah di jarinya, baju salang balagakan sarawa bagan tiak juo. Tiok kalapau tiak utang, kian bon kamari pinjam dari beko kabari suak sekali haram babayaran. Anak caca tabang di benteng, tibo di benteng makan padi, awak rancak kupiah tel yang diresek saku tak berisi. Jauhkan bana tu nak kanduang. Onge kecik orang kampung, bahan gunjangan di palanta. Ada pulun seorang cadiak. Manggaleh inyo nan santiang impor ekspor buah tutuanyo bursa efek mania menyabui pesok kawan ni santuangnya. Juagamo baitu pulo. Juagamo mahajan sia nahung saraf mantiak maani tafsir Khazin Imam Ghazali sumbayang baganti hari. Politik kedikatokan. Orde baru jo reformasi soal moneter pembangunan ulu nuklir tenaga atom Israel sanjuang-sanjuang. Nawa baga jo robalai sihia juga yuang nilimu hitam kumpu karate silet tuo sadonyo putui de baliau digarega layu semuanya. Ko ota soal berburu pulo anjiangnya paliang batuah lupa gerai ke lupa batuang dado lapang jangkia tegantuang pinang-pinang bapaneh pulo 9 buki kejarannya kakandia kaki tigol yang kane sayang kabangkai sekali haram. Baik pulo na ado nan mengaku pakar adat pantun papatah mayabana luak tigo lareh nan duo kato ampe undang do baleh pecahan undang 20 di male inyola tampak kameh manitah persembahan ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapui tibo kusui manjenjo datang karuah mengundak-undak berundiang nak manang surang maintai kato bejupang mangecek dak basitinah. Nan sandak sabuliah nyona ku iyo awak orang tahu konon mengaku cadak pandai bananyo manhan bandiang kok luruh makanan pilihan. Tapi nyampang awak orang tak tahu usah bapura-pura tahu apalagi mengaku tahu aku parah kok. Konghucu mengatakan orang yang paling bodoh ialah orang yang tak tahu bahwa dia tidak tahu. Orang nan tahu bahasa inyo tu nak tahu, aku bisa dia tahu kok.
bisa diajar. Tapi nan susah nak, nyo ndak tahu kalau nyo tu ndak tahu. Aiko penyakit abi hube tinggal menanti ajalulah. Jadi tak bisa dituruikan, bodoh tak dapat diajari. Itulah sifat cilaku, buangkan bana jauh-jauh. Kini baraliah Pulau Kaji aduk kadiri kayu gadang baringin orang nemongkan. Baurek cukam ke tanah jauh tahun jam kapitalo panuah labumi de umpurnya rimbun rampak saleba alam. Dek gampo indak tabokekkan dek badai alunnya kesakah kononlah goyang angin lalu. Taguah pendirian, istiqamah dan tegar berprinsip. Kalau yakin tumbuh dipaham, sikap nan tidak urang ungkai, sajangka duduk ada kisah, setampuk tagak tak papaliang. Walau baalah bujuk rayu, haram kunyang karena kuni, pantang lama ada ulah santan. Rugi jo pitih tak baitong, jariah jo payah tak batumang, resiko tumah namanya. Tapi jangan diago martabatnya. Lompek salompek ambuat tibo, indak baserak ketuduo, tak duit mati pun jadi. Kayu baringin pucuaknya cewang kalangi tinggi melepai awan biru pidoman musafir lalu. Daun rimbun bakeh bata dua tampek balinduang kehujanan paneh keganti payung panji. Ureknya bakeh baselo batang dan gampang kesandaran dahan narampak pagantuangan. Artinya nak panutan. Jadi bagi batanyo kayo ketampek sedalang tenggang bagak tumpuan rang mengadu. Setitiak katonyo dilawikan. Garak jogari jadi contoh sifat kesuri ketuladan sumara dalam nagari. Peduli dengan lingkungan, baik itu ungkapan masa kini. Walau inyo tinggi menjulang, tapi tagaknya melinduangi bukan maimpok nan di bawah. Bia gadangnya tabi rumbun, gadang menenggang kenan kete, indak melendo menggalasab. Itulah pemimpin sejatinya nak, bukan pimpinan dek jabatan. Semantang berpisau tajam, indak sembarang dirawi kandah. Joko menembak balamat diawah mangko ditabang sesuai ukuran jangko. Tapi kalau lanyau ateh daram ke bawah, karusuak siku memain kamuko mendongkak-dongkak atau nerunciang juanan barawi membali gantang balanjong menjua cupak bakaruak bukalah sifat dek baringin nak. Ingatlah apabila kayu larabah baalah bana kagadangnya batang lapuak daun karoge jan diarok bapucuk lai antah tindawan kabungonya. Tuah nan lamo hilang laleh jo koncek-koncek labat tonggo badan dikabuang-kabuang orang tangguanglah doso salamonyo. Pahamkan bana tu nak kanduang ube makan antikan pantang nak jauh bala jo penyakit. Lausai kaji jo baringin giliran Kiambang tu parenai dangala pulau paparannya. Tasabui tantang Kiambang itu samalang malangun tuang. Iduknya menyisi-nyisiah kok tagak menapi-napi. Ketangah takui de galombang kadari menantang mati. Lai baure indak cukam tajuntai kapalang turun. Walau tumbuhnya di hati-hati tapi tarandam-randam tak basah tarapuang-rapuang tak anyui.
Bidua lalu awak bersibak de angin badai betundo kok kunun dia mampekkan. Kiambang, simbol manusia rapuh. Lamah darah bamentaloyo, gamang tak punya jati diri, kian sayu kemari senjang. Sedangkan hidup angko persaingan medan ganas musuh sebalik. Nahiri parang jobarani, tapi bak pantun-pantun orang, putuh taraju walang-alang cabiak karateh tentang bingkai, hidup nanusah mengapalang, tak kayu barani pakai. Ragu-ragu dalam bersikap, bimbang mengambil keputusan, alamat karam ditapilah kalah sebelum parang. Orang penggamang mati jatuh, orang pendingin mati anyui, takui je bayang-bayang surang. Di sabab korna itu nak, yakin-yakin je pendirian, taguah-taguah sampai tagak. Jan bak payung tagajai pasak cuayam dianjak malam. Saseyui angin madatang salayang rinai menimpu awak lah kucuik matiaka. Nayakkan panji-panji yang yuang, bangkitkan Nur Muhammad kipeh lah baru tungku batik. Sakali kinantan kagalanggang kalah jumanang lah diadang, patah sayuk betungkek paruah pantangkan balik ke kandang. Jukuk sepancuang tak memutuh, kalau salangkah alun sampai kini gagal bisa ulangi. Di balik bak memanggang ratu masaknya luar dalam, diulang-ulang bak menyapuah sinan ke nampak kumiliknya. Sebab kata orang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu nak. Kini pelajaran nan ketiga yang falsafah anau dirimbu, simakkan pulau rasionya. Tumbuh tarago orang tanam barabui sigai nak memanjik sabalik kampuang mencarinya. Sajak urek lapeh kapucuak dari luar taruh ke dalam indak suatu nan terbuang. Batangnya mengandung sagu, makanan orang sanagari jokudo-kudo melamakan. Ruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di bala-bala, elok kakasau je kalantai, kapaga narancak panah. Daunan tuo jadi atok, nan mudo ke daun rokok, lidih susun jadi sapu. Ijuaknya untuk ketali, saga pun banyak kegunanya, buah lama mironya manih, dimasak menjadi gulo di param tua namanya, kok rasan itulah cukup. Sampai kami yang palapahnya, tak pakai karabu api, sabalun datang cati ronson ada buat pemancing cati dakeh. Sungguh pun awak orang bertuah, banso anau indak takabua sipai sombong jawa sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tanah tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di lereng atau nandata, dia di gurun tanah lakuang, inyo besanang hati juo. Daunnya tarimbun name. Indak menggaduh suak kida, kok gugua sila rutuo jatuh belunggak di rumpunyo indak tasai seorang kaladang. Santano manusia mencontoh anam, batang sampia namunyo juo, maku pastilah. Nagari aman kampuang santoso kemah ripah loh jenami bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan ridha Allah. Badatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sebab itu kata ayahna, tiap orang berpancarian mempunyai aduk masing-masing. Tak ada istilah pengangguran, tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingi kenan kayu, kecemburuan sosial kecek pemimpin. Sadonya berpotensi, sadonya aktif, sadonya kreatif, sadonya produktif, mandiri hidupnya. Nan buto mengambil asuang, nan pakak malah pebadia, nan lumpuh manggaru ayam, nan bingung suah-suahan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan. Niro ndak boleh sombong kelidih dah. Ko indaklah karajo sapu batumpuak saruk di laman dima kata pe adipura. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, daerah buat kai dui api, de api masak nan matah.
Mako nyampang ko iduit tak berguna, Ilyas santai mudia bermain lah gadang bagendong juo hidup bergantuang keranggai. Malulah awak bakehanau kuranglah pulau dari sampia. Inuk manuangkan tu nak kanduang, bau berpikir dalam-dalam. Kaba baraliah hanyolai sungguh baraliah sinan juo tokaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang panjang memanje biaso tumbuh di baluka saujuik jo kacang paga. Buahnya berduyun-duyun, rononyo bak kunyang ame halwih cobulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Mako selain bernama bio-bio, kacang miang namanya juo jaranglah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang, bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba urang pulau tapaso malilik batang bagantuang kerantiang kayu. Banyak kacang pakaro kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio taseso sabatang tubuh. Ba bana sakit padiahnya, suliklah ayah mengatakan tanyo ke urang namarasai. Sumpah sarapah caci makian upek caraco cari bungkang disisiah salamu hidup. Jangankan kamadakei mendanga namunya sajo uranglah jajo menggarutu kok kunun menggatia kepamenan. Mainda urang beke lalu jo api memunahkannya tunggu dikikih dilantiangkan baitu doso kecamyang. Mako nyampang kok kita manusia memakai sifat bio-bio sakampuang kanai miang manggata bilang nagai. Jauhkan sifat nambakian naknyo salaman hidup awak. Coba ang ino ang bayangkan. Ulah de aswang jepi tanah gunjiang kian kincah kemari. Bisa merarak kasih sayang urang balaki sibaknya. Tiba di dagang baniago, labiah ditimpo kebakaran. Santano api nama makan tinggal yuo puntuang baronyo. Taga adek bingi dan ki urang toke menjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo. Direktur masuk penjara, manajer ditukar tagak, komisaris taborendong, kini PT batu katangan. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertamu bio-bio nak ulek bulu istilah lain. Ba karena bio-bio nak mului manih baso ketujuh awak talen perlente pulo sia mendake kenimiang. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio hati orang, ahli membaca rata tangan ramuan manto ke manto. Kadang-kadang tak kau lama, hadisnya beruntun-runtun mengucap taruh sabanta babuya orang disuruhnya. Ado pulau bantuak sarjana, mai aja pasal undang-undang soal liberal demokrasi copakar demokratipi. Pendeknya nak bajalin putu aja otak berisi aswang pitanah nan indah diado kenyo. Pura-pura ibu kasihan gayanya ingin nak menolong. Berisua orang lata gagau marawang sepanjang jalan beliau mengakak di sebalia. Madoi orang macam itu nak. Nak aman nak janta seso ado sifat yang dipakai yaitu menjauh. Mencuba merambah bio-bio. Ke inyo dioyak dari bawah atau diruntun dari atas. Alamek miangnya batebaran badan nang juo nang kagata. Kalau masuk ke palang tangguang, sakadar mendebat menumpalah, eloklah menyisiah saja uang. Sebab dialih lubang jarunya sulit mencari jalan banang. Indak batali ke diri atau bertampuak ke dijinjang, selain dandam parang batin, batinju kesudahannya. Basuo pantun orang, jam gadang di bukit tinggi talatak di pasar teh tukang palindih dahulunya. Haluh karaja orang kini mengarang bungo yu karate dek kumbang basasok yu. Nak duo pantun sailing babuah rambai digugua bungo disasok barau-barau ulah parangai kayu bungkua cahaya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang. Jago diri yang kini miang apalagi menjadi miang samu cilaku keduanya.
Ikon jadi contoh tauladanina, yaitu kehidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musawa juo. Malah indak sajo di kampung awak, lapeh ke Jawa, ke Makassar, ke Ambon, ke Kalimantan, Malaysia, ke Darussalam, populer ketupek gulai paku lontong Padang namanya sinan. Paliang sero dicampur jariang ataupun jaurai patai serak-serakkan udang alwi. Asamnya asam belimbiang, bungo sambuang kawan nyobana narmatik ijan makan. Kau nak tahu dalam paku, cuba diulang mangei lah masiak mengkunya sero. Tapi aduh seketek maibu. Menurut pituah Angku Doto ataupun pakar kesehatan, gulai paku indak bergizi senasib pulau cubada. Manganyang indak bervitamin. Biarlah kebahannya pak. Nanyato gulai paku, gulai cubada itulah milik awak, aset budaya Minangkabau. Samanja alun barabalun masolawi secampak jalo sangke becawan panarahan Marapi sagadang taluai tiak paku cubada ala suo. Nah kita tinggalkan gizi menggizi, disilau sifat-sifatnya tu ambil ke jadi guru. Dari rasio idik paku ada bana yang tadi contoh diambil suri jetuladan, yaitu perjuangan menantang hidup, struggle for life kata si boleh, yaitu gigih, percaya diri dan jujur. Itu nampak kita simak. Coba orang lihat ang pandangi. Indak sajo di tanah lambu, di tanah napa inyo hidup diselek batu jadi juo. Malahan di dahan kayu tumbuh paku, di batang karambia bisa subur sampai ke pucuk-pucuk atok. Sungguh menjadi penggembara, hidupnya indak menyesu, makannya mencari sorang, indak menggaduh orang lain, bak bindalu inggok delimau. Mandiri. Tuh, itu nan patut yang tiruna. Contoh tuladan kepedoman. Setantang gigih jo gagah, calialah perjuangannya. Walau dihalang dirintangi, baluka mahambek paneh, angin pun indak dapat lalu, ulah diangkuah kayu gadang, inyo mampu bertahan hidup di bawah bayangan kesombongan. Baru kapatangkan dan sabi pagi cako dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati, sehingga punah tinggal tungguannya. Besok pagi bataruak pulau sapakan balik merimbo. Paneh bertahun tak membaah. Di parun bapantang punah antah ko urek antah bucuy. Tapi sepanjang rumpun tak binaso paku ketetap hidup jo. Sedangkan paku banso tumbuhan nak indak baraka tak baraso, indak pulau punya gairah. Lai gigih mencari hidup, manga kalian kok menganggur? Banyaklah contoh hayal dia. Tas sampang di perantauan tak tumbuh au saugale ondoh poroh pulang ke kampung. Pangacuy. Ko pedagang raso tak mungkin pokok tandeh berkada indak. Carilah matolo kak lain manga kok lari dari poroh. Tak kantang lompek ke tukang. Indak lanteh cuba berkuli. Kandas juo bae mau je. Jadi cingkari atau lanteh ju. Tukang cebok di lapon nasi, pendeknya usaho nyampang pulau karena PHK, baranti jadi pegawai ijalah suntuk matiaka, ujuangnya si teres putih asu, akhirnya memanu anggalak surang atau merusuak jalan meminteh dicara boto baygon babuyah mencuang dalam biliar. Bodoh. Dan kau sah. Dan kau usah kalau basipe dua jari mahagin menjual ganja, berjudi, togel, jampuk, menempe jutaan tegirang. Itu sah tu. Nyampang kok balik pulang kampung. Basawah membuka ladang beparak, tinaman mudo, karamba, terana ayam, syukur bana turun ke tani. Aku indah.
Sawah tinggal, ladang merimbo, hutan kosong, lahan talantar, inyo nan sungguh di palanta tang hari di lapaujo. Domino balapi-lapi ya. Gurau je kincah nan utamo rokok je pusa minta kagai sehingga diluluak tajak balabiah dilapiak pinggang tak cukup. Pamaleh. Kangker je tumor dalam hidupna. Panyagan pembarek tandan pamaleh lambek berkisah nan suku tangan di bawah. Pantang cilaku kami dulu. Bagayui ke orang tua babaliak makan ke pusaku apalagi merengek-rengek. Pacar dan lagadang pulau bak kawinkan bak aku dan ayah atau manjua je manggadai itu haram di anak Minang. Taradok pulau ke pelajar. Lamah mental pengaluh panjang kanai deo putui sekolah patui baraja baki paku. Mantang-mantang anak kuliah, ngensi bana turun ke pasar namun menjadi kutu rumah.